batac monot rai, Bormar sorkaror zulum forai no felai. Forai giloi ma bonaindor bodola hát tulobi, rokto diwa sára no fa. Bismillahir Rahmanir Rahim. The Arakan Kaladangi Media News Group or member ól, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Acá gorí mor Rohingya maa boin baf báin ókkol, añára onora ze zona maze así, Allah subhanahu wa taala bekkúnore hefzo amanor sáte raikké buli ar. Yar baade Arkanor zobinor maze Rohingyar hókor jomaat, Rohingyar Salvation Army, itara hondilla gorí juddo jihad gorer, nizor hókolla buli, nizore goijjé de zulumor bodolalla buli, ducmon ókkolore hondilla gorí lorer onora dehór. Oinno oinno mediyattú uçí aiyér hóbor, nizor Rohingyar mediyattú baade yó, Mogor mediyattú yó uçí aiccé de asé. Añí hoggúa mediyattú fúinni, Rohingyar zibá hátiyar dóijje de tonzim, ARSA hoódde híbar loi hítara Musolmanor sairgúa tonzim de asé, tara ettefak óiyoré Arkanor zobinor maze Mog bagi ókkolor lorái gorer. Tarár dawa óilde añára Mog bagi inore de asé eçé tíaito no diyum. Añárar hók añára hámaká loiyum. Añára Arkanor zobinottú honódino no niliyum, job tok añárar hók añára hásil gorí no fari. Toi iín ARSAttú torfóttu hóbor onora fúinno de óibo, ARSAr zimmadar Háfez Ataullah sábe yó hotá yián hoiyé. Mog inore añára eçé tíaito no diyum, ziín baáror Mog ókkol asé, añára Mog unor loi ducmoni no, ziín hámica añárar moti beci deri óite accíl, añára ítarare kessú no goijjum. Lekin ehón ziín Mog dhahañt ókkol, terrorist ókkol aiyóre baáttu guliyóre eçé de asé, Rohingyar loiyóre de asé, Rohingyar zulum gorer, inore añára Arkanor zobinor maze tíaito no diyum. Yián añárar wada. Onora bekkúne fúinno, fura duniyai fúinni. Te ehón Mogor mediyattú yó de asé, ARSAr mutallek hotábattara hoiyé, hóbor beci, beca beci. Ar beci Moge online or maze aiyóre de asé dehór, ARSAre support gorer de endilla mamela onora dehór, kela halotor uore. Toi Mogor mediyattú uçí aiccé, hoggúa mediyattú fúnilam de hotá, ARSA ye hoóde, Mog bagir gáñthi maijjé, zagar nam hoiyé, eçe Mog bagi 80 zon Mog bagi ókkol accíl. Héttu de asé háit hoto zon mari félaiyé, ar gúnore de asé lac banai félaiyé. 80 zon accíl Mog bagi, héttu háit dui zon ne tin zon naki hozon hoiyé, inore jahannamot diyé. Ar ziín ziañta accíl, hítara yó de asé deña yá goijjé, mane soli firi layek nái. Héndilla gorí félaiyé. Te héndilla zaga bo zaga, aró oinno oinno zaga tó héndilla marer. ARSA ye tuai tuai Mog bagir gáñthi ókkol marer de. Zibá dórer íbare céc, hótom. Buzón né? Tóile Moge emoto bafer de. Tui ar nai tara Arkanore alek goríyore Mogor dec banaiyore hókumot gorí faribó niya? Kiyólla? Rohingyar zibá hátiyar dóijje tonzim asé, itara de Mog bagire eçé tíaito no dibo. Halotor uore dekí de itara mumkin aró beci maribo Mog bagire. Tóile Mog bagi ziyán sar, itara ziyán sopno deker, tui ar nai, yián kamiyab ói faribó niya? Añára yiánore thaim loiyore de asé, yiánore añára intezar gorí táikkum. Bekkúne fúinno hotá yián. Buzón né? Tóile ehón hotá buzá foredde, hotá híyanor mutallek. ARSA ye Mog bagir loi de asé maramari gorer, Mog bagire tíaito no der Mog bostor maze. Te ítara ARSAr fúañti de asé Bangladecót join óiye, tóile Bangladec óite, Pakistan óite, zedún Musolmanor dec ókkol asé, ítara de asé, bekkún ARSAre bol der, inti Bangladecór inti de asé, tara ostro bistro golar, hondilla hondilla elzam ókkol der sóiya. Ér bútore beci hóraf óiye de ki zano ni? India, ei zalem India, Hindu, iín óiye de beci furana ducmon Musolmanor. Kissú maincé iínore sine ar kissú maincé no sine. Hás gorí Buddhist ókkole ziín añáráre zulum goijjé de goráiye, iín bekkún India théla loi. Bekkún Mogore théla diyé dibo honnúa India. Hátta aijja foijjonto. Toi yiánor maze ARSA ye Arkanor zobinor maze Mog bagire maredde yiánor maze India ki hoiyó fare na? Beci dhoóñr ekkán elzam diyé. Ki hoiyó fare na? Hoóde ARSA hoóde tonzim híbare bol dedde, hátiyar wagaira dedde, ek nombor maze Bangladec ar Pakistan loi miliyóre ítara ARSAre bol der, zarár fisé Al Kaidar hoóde théla asé. Sai yá hottór ekkán elzam. Al Kaidar théla loiyóre Pakistan loi edde Bangladec loi join óiyore Arkanor maze ziba Rohingyar tonzim ARSA asé, ibare bol dedde. Yián hone hoiyé de hotá, Indiaye hoiyé de. Zara Burmese hóbor fúinno, onora hotá yián fúinno de óibo. Hotá yián beci gehri maáni asé yiánor maze. Beci hótornak elzam yián. Al Qaidar loi itarar loi join asé, Pakistan loi edde, mani Afganistan loi, Pakistan loi, Bangladec loi miliyóre, itara de asé ARSAre Arkanor zominor maze golai diyé de, ostro bistro bekkún tara dedde, tarar modote ARSAye endilla gori faredde. Tara hoiyé de Indiaye. Toi Moge zin yar baharor mulukor zin ARSAr khelaf asé, Rohingyar khelaf asé, itara elzam diyé de hínottú aró. Indiaye ziyán hotá hoiyé, yián beci Rohingyalla buli, Rohingya tonzimolla buli beci hótara. Age zaiyóre onora bafon né hotá hín. Beci hótornak elzam iba. Buzone? Ziyánore duniyaye nosá. Ziyánore duniyaye nosá. Al Qaidar loi join asé buli hoiyóre ziba hotá hoiyé Indiaye. Yián beci ekkán dhoóñr hótara hotá. Toi bana sirif Indiaye hoiyé de na, ham ó goribo itara yiánor khelaf. Tóile ebar aiyér de Rohingyar zin munafek ókkol asé, yián aró hótara yián. Rohingyar zin munafek ókkol asé, ítara yó saát de yián. Yar age onora deikkó Rohingyar de asé murubbi ókkol aiyóre Rohingyar hókkor jomaat ibare terrorist thoraibolla buliyóre de asé 45 railló de miyaiyóre falla, mottú kiyal nai. Malaysia ne hoçé buçek buçek boccíl de. ARSAre terrorist thoraibolla. Lekin Allar hukum nai, no fare. Tóile Rohingyar bútore zin ARSAr khelaf, Rohingya koumor khelaf murubbi ókkol asé, zine aijja foijjonto koumolla ham gorir hoiyóre ARSAre tobah de borbad goribolla dhoilla bodhoilla plan program ókkol gori aiccé ar gorát asé. Ítara yó mouka faiyé. Ítara yó mouka faiyé hotá yián loi. Indiaye ziyán elzam diyé, ARSAr fúañti Bangladec, Pakistan, iín de asé Al Qaida loi miliyóre ítara ham iín gorédde. Ostro bistro ítara dedde. Héen hoiyóre ziyán elzam diyé. Yiánor fúañti e Rohingyar munafek ókkol iíno join óibo, ítara yó mouka faiyé. Ítara yó mouka faiyé. Allaye no gorouk. Mumkin zaiyóre hótara ya óiye de yáttun aró beci hóraf óibo de héen dekír añí. Allaye hefazot gorouk mor báiyain. Añára bana ekkán emmikká sailé no óibo, añárattú denge bange mumkin fissá nozor raká foribó. Añí ki hoitó sair onora buijjó. Bana añára mumkin sailé no óibo. Añára denge bange fissá íkka nozor raká foribó. Ducmone ki gorér yiánor uore nozor raká foribó. Te ibá zibá elzam foijjé, yián duniyaye lode elzam. Deikkó yar age bar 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 mane añí nam no dórir. Ibá zibá tonzim zibár nam loiyé, ibár nam loiyóre de asé duniyair de asé super power dec ókkole de asé hondilla gorí tarare zulum goijjé. Allar hukum nai, tara kamiyab ói no fare. Bana sirif Afganistanor mamala báfile onora bekkún buzí faror. Tóile ehón Arkanor mosola yó elzam híbar uore foóñiccé goi. Tóile dekídde Rohingyar zin munafek ókkol asé, ítara yó mouka faiyé, e zinis yiánore de asé mumkin tuli dóri, duniyait diyóre de asé, Arkanor moidanot zibá añára Rohingyar hókkor jomaat asé, ibáre tobah de borbad goríbolla buli, ibá mouka óiye, mouka ór fanlla, der fanlla, far fanlla, yiánor uore añárattú báfa sinta gorar ki zorurot. Buijjó né mor báiyain, Allaye hefazot gorouk. Te añára bana mumkin sailé no óibo. Añára denda hottú, banda hottú, fisóttu ki óiye, iínor uore yó nozor raká foribó aijja ókkol. Te tolla hoóidde, onora eçé óiya noiya video clip, iínore edit goríyore foicá hamaibolla buli de asé koumor matá hóraf no goijjó. Eçé beci bák dekídde, ARSAye maijjé hoiyóre de asé hon zobanar Bortaniyar, Jarmanor larair video fidiyo gudda ainno. Añí eçé de goto hailla dekí, aijjó dekí ya. Jarmanor larair, eçé tara Jarmanor, dutiya ka basai, tariya ka, iya, Fatama ka basai, dutiya ka basai, hínor foto de eçé aniyóre, hodin ARSAye maijjé de. En hoiyóre eçé de asé edit goríyore koumore dehár. Ó bázi ókkol, dhum mariyóre gu matár lo hodine Rohingya zubanot, dhum mari gu matár no loiyó. Añárattú yar age hoiba nai, bana sirif mumkin sailé no óibo. Denda hottú, banda hottú, fisóttu ki óiyer, híkka yó nozor raká foribó. Añára mon mani ham gorí koumore kúci goríbolla, ar hín video clip ókkol de asé koumore dehái de foicá hamaibolla, de asé ARSAre support gorí buli hoiyóre de asé, ARSAr uore hínor zoriya dhoóñr dhoóñr musibot ókkol aiyér de, iínor uore nozor no rakí, hínor kiyal no rakí, onora jozbar maze aiyóre de asé, húñc hárai no felaiyó, en hoitó zamodde. Allaye hefazot gorouk mor báiyain. Añára beci huciyar sáte ham goríbar wokto ibá. Añárattú mone hoódde, mone hoódde nile añára gorí no faijjum. Añárattú duniyair hál halottú, hál ítara buzá foribó, ain kanun loi buzá foribó, hoiddé. Te ehón októr uore, thaimor uore añárattú hondilla gorá foribó, hoddé yíanor uore aiyóre de asé, añárattú báfa zinda goríyore, añárattú mumkin ham gorí za foribó, Allar modot loi. Wa jazakumullah khair. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.